Grai chyeju kaba sai hku re, dai ni kalang bai Karai Kasang a mungga hte e htawn shalai lu ai hkawhkam hpe Karai Kasang jaw ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mai shakawn ai. Dai ni ndai majaw rai nna, anhte Wunzaw Praja nawku hpung kaw e let nhprang, hpuna sa du dung lawm nga ai, n-gup jaw nga ai, nu wa shayi sadang sha ni hpe grai chyeju dum ai hku re. Anhte Wunzaw Praja nawku hpung a malai, kabu gara hte anhte hkap tau la ga ai, yawng lahkawng dum na. Ya anhte kaw mi sha mahkawn shakawn ya ai, anhte Jinghpaw mungkan hta gaw, ndai rappa ngu ai hpe shawng mahkawn ai, brang san re, brang san re. Ndai ga gaw, ya anhte man ma buga hpung kaw nga re, ya sara ni a buga hpung kaw na, hpung masha re, dai shang ga na ya gaw shi gaw, Chyum jawng hpe awng la ai. Ya dai shang ga na ya gaw, M.Div, M.Div hpe lung nga ai shadang sha re, Yangon kaw, MIT kaw lung nga ai shadang sha ni re. Ya ndai kaw mi ha, n lawm ai ndai, ya ndai mare masum na raw di muk ai, nanhte mare masum. Nanhte mare mali de. Ya ndai shabrang ndai ni gaw yawng rappa hkrai rai ma ai na. N rai. Htura, ndai baw jahpraw da, amying ga hpa da ngai, na baw, gumhkawng, gumhkawng. Ndai ni nang gaw, ja, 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 ja. Brang Myu Seng. Brang Myu Seng. Ndai ni nang gaw, Silent. Ndai ni gaw, ndai Jinghpaw mungkan hta rappa hte, Jinghpaw mungkan hta mahkawn de woi awn ai ni, grai chyeju kaba sai, lang na hpaw dum ga. Dai sha na anhte, dai ni gaw anhte gaw hpungtau tai wa, i, hpungtau tai wa, kaba, galaw Jinghkaw mung anhte hte rau dai ni sa lung nga hku re, dai majaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Anhte hte rau rai na ndai buga hpung kaw e, hpungtau hku na tsawmra nga hkra nang kaw sa nga sai hku re, ya gaw shi, Yangon de wa rai na, nang kaw nang na shakut sha, law da sai re, grai chyeju dum ai hku re. Bai na, dai ni Wunzaw Praja nawku hpung gaw, Myi Sha Nu Baw Wa Tsun ai ren, KBC hte ading tawk matut ai buga hpung, KBC a control npu kaw rawng ai buga hpung langai mi rai sai hku re. Dai majaw gaw, anhte KBC a matsun marai ai mungga hte maren, dai ni anhte Wunzaw Praja nawku hpung mahkan sa sha n-ga na, tatut anhte gara hku na, galaw sa wa na ngu lam ni mung, shadawng shada hte maren anhte sa wa sa na hku re. Dai majaw, anhte Jinghpaw Mawhkan Lahpung masha ni hkrai re, Shazam grup kaw sa du ai Jinghpaw Mawhkan Lahpung masha n re, kadai ma n nga ai. Dai majaw, anhte Jinghpaw Mawhkan Lahpung masha hkrai re majaw, dai ni anhte Jinghpaw Mawhkan Lahpung ginjaw a matsun ai hte maren, anhte sa hte maren, ndai hku na mung, Htai mungdan ginjaw a matsun ai hte, matsun lahkawng de anhte, Wunzaw Praja nawku hpung ni gaw sa ra na re, ngu hpe, tsun dan yu ga. Hpang jaw, dai ni shara gaw, ndai Htai mungdan a tara shang hpung shara re, Thai Baptist Convention a tara shang hpung shara re hte maren, Kachin Baptist Convention a tara shang hpung shara re. Dai majaw gaw, KBC a npu kaw nga ai Manmaw ginwang kaw na dat ai sasana shara re. Dai majaw, Manmaw ginwang ni shara hpe ta mara ya ai, KBC kaw na MBC de shanhte IG shawk ya ai. Dai majaw, shara magam gaw na ya shaning rai sai, KBC shara hku na langai sa re. Dai sha nga na, dai ni anhte Wunzaw Praja nawku hpung kaw rawng ai shara hpa ni ni, shara gam sai ni yawng hkra, na KBC de na dat ai, laman nang ai shara ni re. Dai hte maren, Htai hkan hpung ginjaw kaw anhte shawk dat ai shaloi gaw, shanhte hku na masat masa ai, Htai shara hku na mung ya ndai shara hpa ni hpe masat ya sai. Ya gade na yang, shara gam sai hpe mung masat ya na, hku na anhte yu hkra, shawk dat sai hku re, ya tsi laman hte se gaw hkrat htai ya ndai IG gaw ya ndai nang hkrat wa na re, ngu hpe tsun dan yu hku re. Dai majaw, dai ni anhte Wunzaw Praja nawku hpung gaw, Jinghpaw Mawhkan Lahpung hte e ading tawk matut ai sha n-ga, Htai hkan lahpung ginjaw hte ading tawk matut ai rai ga ai, ngu na, dai ni anhte hpe tsun dan yu hku re. Dai majaw, myit n shut na lam gaw, anhte sasana sa ai. Dai ni anhte sara ni gaw, Jinghpaw Hkawhkam Lahku Ginjaw kaw na dat ai sara ni rai ga ai. Ndai de dat ai shaning shaning rai sai hku re. Dai majaw dai ni, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Hkam Du Hpung masha ni gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkam Du Hpung de anhte sa nga ai. Anhte matut mahkai ra ai. Dai ni makam masham lam sha n-ga, dai ni anhte amyu yan lam de seng na mung, ndai buga hpung hpe anhte matut mahkai nna, galaw ra ai ni hpe mu majaw, dai ni anhte shakut ja sa wa ga hpung saw ni hpe, grai chyeju kaba sai. Dai ni gaw mungkan ပွဲတော် shani re, mungkan ပွဲတော် shani, kaba ပွဲတော် ni hpyi ba re. Dai mungkan ပွဲတော် shani re majaw, hpa majaw mungkan ပွဲတော် shani hta e anhte nga ai. Dai ni Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe hkye la na re, hkye hkrang la na matu sa wa ai. Kasha shingtai Yesu Hkristu gaw mungkan ga hpe hkye la na matu sa wa ai. Hkye la na matu sa wa ai hta, shana shat sha poi hpe shanhte galaw ai. Ndai shat sha poi ndai a lachyum ni grai sum ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, shara hku na, dai ni na, mungga ga baw gaw, ပွဲတော် ngu ai ga baw hte anhte hkaw tsun mat wa ai. Luka laika daw kaba 22 daw kaji 19. Luka laika daw kaba 22 daw kaji 19. Anhte yawng hkra de gaw chyum laika ni nga ai hte maren, rau sha hti ga. Shaloi shi muk la nna, shakawn ngut ai jang, shakawn ngut jang, dai hpe ahkyep let di nhtawm, shanhte hpe jaw let, ndai gaw nanhte a matu yubak, nanhte a matu ya kau ai nye a hkum rai nga myit dai. Ngai hpe adum nga na matu, ndai galaw mu, ngu wu ai. Madu Yesu Hkristu tsun ai ga ai. Madu Yesu Hkristu gaw, gara hku na tsun ai i? Shana shat sha ai. Yesu Hkristu sape ni hte rau shana shat sha ai. Ndai shana shat sha ai lachyum rau ai. Ndai shana shat sha ai, ပွဲတော် gaw lachyum gaw manu mana sum ai lam hpe anhte mu. Yesu Hkristu hpang jahtum na shana shat sha poi ai. Ndai shat sha poi ni gaw hpang jahtum na shat sha poi gaw galoi sha ai ta? Ndai gaw gara hte sha ai nga yang, gaw, Egutu mung e, Hkanan mung de rawt wa na shana e sha ai shat sha poi ni, dai hpe shana shat sha poi, shalai wa shat sha poi nga na tsun ai. Hkanan mung na pru na wa na shana e, Karai Kasang a lamu kasa ni, Egutu mung de dat ai, Mawshe hpe tsun da sai, Arun hpe tsun da sai, nanhte a nta hkumbawng ni hta asai shakap da mu. Asai shakap da ai shara gaw, nanhte a kasha alat ni hpe sak kau na matu n re hta lai mat wa na, ndai asai n shakap da ai nta shagu na, kasha alat sha n-ga, du sa alat ma gasat kau ya na, gasat. Egutu mung na rawt wa na shana e, dai zawn galaw na, Karai Kasang matsun rai mu nga, Israela masha hpe woi awn ai, Mawshe hte Arun ni gaw du sa. Dai hte maren, Mawshe shi a masha ni hpe yawng tsun sai, nanhte sagu la langai mi rau n lu galaw ya mung, nta htum gaw lahkawng pawng na galaw mu. Mayam yam ai rai majaw, dan a dai sagu la asai hpe chya da na, dai shana e sagu la ashan hpe e sha na, hka ai baw alang ni hte sha na, matsi n rawng ai muk hpe dai na, dai shana anhte sha na, hkru hkru hpring hpring sha na, pru wa na hpe la, shingkyit kyit da na, pru wa na lam hpe la ai shana re. Ndai ni shana e, dai shana e shanhte ndai zawn rai na, lamu kasa tsun ai, Karai Kasang a mungga du hte maren, Israela masha ni gaw, Yung hkra, kawa tsun ai ga hpe sak kawp madat ai majaw, hkrung rawt ai chyeju hpe a rawt. Dai ni anhte Karai Kasang tsun da ai ga hpe sak kawp madat ai rai yang, ya pyi nang e jahkrung woi na, ya pyi nang hpe a rai na, ya ten ni jahkrung woi la na ten ni, sak kawp madat. Dai majaw, ndai poi daw ngu gaw, Yesu Hkristu Kawa Karai Kasang ga hpe sak kawp madat mara shatup shadik ai. Obedience equal to knowing and doing. Yesu Hkristu gaw madat ai sha n rai yang, madat mara na kaw hkum hkum gawm de lung na si hkam ai, madat mara hkan sa shatup shadik ai hpe she obedience. Madat mara ngu gaw chye ai hte sha ngut ai, chye na hkan sa galaw ai hpe madat mara ngu. Dai ni anhte law malawng Hkristan ni hpa baw da chye, lama mi tsun dan grau chye. Dai ngai na yu law, chye law, chye law. Chye ai na baw nu gaw bang na salum kaw n du ai majaw, dai ni anhte latsa hta na 99, 99 marai di de sa taw nga kadai da nga Hkristan. Yesu Hkristu a ga hpe chye ai n hkan ai. Majoi sha hpa dang rai na ma rai na. Yesu Hkristu a ga hpe anhte hkam la yin la jang, dai Yesu Hkristu a ga gaw mungga n rai gaw, hpung shingkang byin na hpe nang n lu galaw, galaw ya na. Ya dai ni anhte Hkristan gaw hkan shakut na, dai laman na chyum na ga hpe hkan shakut na, lit li hpyi ba taw nga ni, dai ni anhte rang ngai naw galaw shakut yu na re, kadai nang n galaw shakut yu na. Karai Kasang a ga hpe hkam la yin la dat ai hte rau, Karai Kasang a mungga gaw anhte wenyi kata hta hpung shingkang byin na, anhte n lu galaw ai lam hpe shi. Karai Kasang gaw anhte hpe n mu ai, anhte hpe n chye ai, anhte hpe n lu galaw ai, mungkan a byin ai shingra laga yawng bya, nhtang hku lu galaw madu re. Dai ni si ai kadai lu galaw, kadai hkrung rawt lu ai. Dai ni tara maigan ni tsun ai. Gumgai ting la wa ai, machyi makaw ai, si ai, o jin na jin te jin. ဒီတရားတွေက သင်္ခါရတရားတွေမို့လို့ ကျွန်တော်တို့လူသားတွေ ဘယ်သူမှ မလွန်ဆန်နိုင်ပါဘူး။ ဘုရားသခင်က လွန်ဆန်နိုင်တဲ့ဘုရားဖြစ်တယ်။ Karai Kasang gaw ndai hpe tak lai lu ai, shingra maka a Madu re. Nang hta n byin lu na lam hpa mung nga ai. Karai Kasang a mungga hpe kam na, nang n di lu na hpa mung. Dai ni anhte n kam ai, myit masin mahkra de n kam ai majaw, nang kaw hpa ma n byin ai, galai shai lam ma n nga ai, hpa majaw ta? Karai Kasang a mungga hpe hkam la, yin la na. Nambat mali hta gaw sacrifice nga ai, ndai lam hpe obedience hpe e. Mi na kangka, tengman kangka lam hpe gaw, Yawhan laika daw kaba 4 daw kaji 24 re. Ya ndai obedience madat mara lam gaw, Yawhan laika daw kaba 12 daw kaji 50, anhte ni hti yu ga. Dai hpung sara la gaw, Chyum laika mung n hti she, da taw nga ai nga. Yawhan laika daw kaba 12. Yawhan laika daw kaba 12, daw kaji 50. Hkan tsun ga, shi a ga matsun gaw, htani htana asak rai nga ai, ngai chye nga nngai. Dai re ai majaw, ngai tsun matsun gaw, nye Wa hkang dat ai hte maren, she ngai tsun nngai law, ngu wu ai. Yesu Hkristu tsun ai, Kawa tsun ai ga hpe ndai zawn na shatup shadik ai re. Dai hte anhte yawng hkra madat mara ra ai e, ngai madat ai hte maren nanhte mau rai ga, madat mara ra ai. Rai na, wa mali dai sacrifice ngu ai hkungga re. Hkungga ngu dat ai hte rau, Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 29 hpe anhte hti yu ga. Yawhan laika daw kaba 1, daw kaji 29. Rau hti ga, hpang shani e Yawhan gaw shi hpang de Yesu sa wa ai hpe hkap mu wu yang, mungkan ga a yubak bun la kau ya ai Karai Kasang a sagu shara hpe yu yu mu. Dai ni poi daw a lachyum gaw tsun nga ai. Poi daw sha ai ni yawng gaw, asak hkrung ai hkungga tai ra ai. Dai ni Yesu Hkristu wa asak hkrung ai hkungga re, wudang ntsa hta asai gaw asi hkap ai, bai hkrung rawt ai, asak hkrung ai hkungga. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni nlang hte Yesu Hkristu hkumhkrang re. The body of Christ, Yesu Hkristu a hkumhkrang re. Anhte nanhte Yesu Hkristu zawn hkrung ai hkungga dai ni anhte tai. Dai ni anhte tai. Nang hpe Yesu Hkristu hkungga shatai sai. Na matu ya si ya na hkungga kaga nga. Nang nan hpa rai ta? Hkungga rai sai. Yesu Hkristu a mungkan masha yawng a hkungga tai ai zawn, dai ni Yesu Hkristu a kamsham ai ni yawng hkra mung, mungkan ga a hkungga, asak hkrung ai hkungga anhte a rai ta? Anhte hpe yu nna, Kawa a hkrung shingkang hpe shajang jahku lu ai ni dai ni anhte a rai ta? Yesu Hkristu gaw gade ram sha tsun ai, ndai gaw mungkan ga a matu gun kau ya na, Karai Kasang a sagu kasha re, mara hpe gun kau ya na sagu kasha re, hkungga re, Passover, ten hta na jaw ai hkungga re, tu dami. Mi na ga shawa dingsa hta Israela masha ni hpe hkungga tai ya na sagu kasha, dai ni gaw mungkan masha yawng hpe hkungga tai ya na sagu kasha gaw Yesu Hkristu re. Yesu Hkristu re. Dai majaw poi daw, dai ni mungkan a poi daw lachyum grai hkap ai. Ndai poi daw ndai gaw hkungga tai na ni lu na gaw, Yesu nan hkungga tai wa, hkungga tai ai, asak hkrung ai hkungga nan jaw ai, asak hkrung ai poi daw hpe, asak hkrung ai hpung masha ni lu na gaw. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a hkumhkrang kaw na jaw hkra wa na, Yesu Hkristu a hkumhkrang kata kaw na ni re, anhte gaw asak hkrung ai hkungga rai ta? Dai majaw, poi daw gaw asak hkrung ai hkungga. Nambat manga hta unity, kahkyin gumdin ai na, Yawhan laika daw kaba 17 daw kaji 21 hpe mada. Yawhan laika daw kaba 17 daw kaji 21. Yawhan laika daw kaba 17 daw kaji 21 hpe mada yu ga. Rau sha hti ga, nang ngai hpe shagun dat ndai gaw, mungkan ga na ni kamsham lu mu ga, dai ni nlang hte gaw langai sha tai nna, Wa e, nang ngai hpe nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, dai ni nlang hte gaw anhte hta anga nga na matu, ngai hpyi nga nngai. Karai Kasang, Kawa gaw, Wa e, nang hta ngai nga nga ai zawn, nang ngai kaw nga ai zawn, ngai mung nang hta nga ai zawn, ya ngai hpe kamsham ai, ndai kamsham ai masha ni mung, ngai hta nga lu na matu, in Christ, unity in Christ. Yesu Hkristu hta e ahkyin gumdin na. Dai ni anhte gaw Yesu Hkristu marang e langai sha rai, poi daw langai, kamsham ai langai, Karai mung langai, ndai hpe anhte malang. Ahkyin gumdin ai, dai ni anhte buga hpung, ndai hpung gaw Yesu Hkristu hkumhkrang re. Yesu Hkristu hkumhkrang shinggan de n mai pru ai. Yesu Hkristu hkrang kata kaw nan anhte shada da. kanawn mazum. Yesu Hkristu a hpung ngu gaw, shada da kanawn mazum ai, mai kaja lam hta anhte kanawn mazum ai, mai kaja lam hta anhte shada da shingdep shingtau ai, hkaw tsun ai, n-gun jaw ai, sakse hkam ai. Anhte a kata kaw e shada da asan hta tsun hkat ai shara, magyi magaw re na shadan nhkan re shara n re. အသင်းတော်ဆိုတာ အချင်းချင်းပြောတဲ့နေရာဖြစ်တယ်။ အတင်းပြောတဲ့နေရာမဟုတ်ဘူး။ အချင်းချင်းမိန့်သာကာယဖွဲ့သောနေရာ၊ အချင်းချင်းသန့်သန့်ရှင်းရှင်းစကားပြောသောနေရာ၊ ချစ်ခင်ကြင်နာသောနေရာဖြစ်တယ်။ အတင်းပြောတဲ့နေရာမဟုတ်ဘူး။ Dai ni anhte Karai Kasang a nawku hpung ngu gaw, Karai Kasang a nawku hpung, Yesu Hkristu a nawku hpung ngu gaw, shadan nhkan ai hpung, mara raw dat ya, shada da mara raw dat ya na, Karai Kasang a mungga hta rau sha ahkying lum din ai. Dai hpe anhte asan sha chye na, hkawn hkrang na, asak hkrung ai. Nambat 2, jahtum na hta hpa baw ta? Dai majaw poi daw ngu gaw, ahkying lum din ai. Jahtum na gaw victory, awng dang ai lam re. Poi daw ngu gaw, awng dang. Yesu Hkristu poi daw jaw ai, dai woi sha, hpungkum gaw dai jaw ai, asai hkawk ai, asi hkam ai, hkrung rawt wa ngu dai ni anhte Hkristan ni awng dang ai. Yesu Hkristu awng dang ai lam anhte n nga yang, dai ni anhte gaw Yesu Hkristu Hkristan nga ni mahkra wa hkra tsun ai. Nang hta, anhte hta grau na le ai Satan anhte hpaw ai. Shi hpe anhte n mu lu ai. Dai ni anhte hkum sai ai sha ni anhte hpe sharu shatsang ai. Mungkan ga na pyaw hpa len hpa ni anhte hpe sharu shatsang ai. N mu lu ai Satan anhte hpe hpa rai ta? Shani shagu gara kaw hkyeng nga na ni, gara kaw hkyeng jang, gara kaw den dat, gara kaw hku hku jang, gara kaw den dat, rai na matu nang hpe hpa rai ta? La taw nga ai ni gaw, anhte n kau ai shi. Dai majaw Yesu Hkristu hpe lu ai wa gaw, dai ni awng dang ai. Poi daw ngu gaw, si ai kaw na hkrung rawt ai hpe chyeju shakawn ai poi re ai. Dai majaw dai ni anhte yawng hkra gaw, Yesu Hkristu poi daw de shang nna, awng dang ai ni, awng dang ai lam, awng dang ai ahkaw ahkang hpe hkam la nna, sha ai poi re ngu na anhte hkam la yang, dai ni anhte asak hkrung lam ni gaw, Karai Kasang a man e, masha a man e, nhtoi nhtoi e, dai ni poi daw lam hta bai hkren chyum dat ai shaloi e, dai ni mungkan ntsa e, mungkan ga na, mungkan poi daw hta, poi daw ngu gaw, nambat 1, tsawra, nambat 2, kangka kasi sahka lam, nambat 3, madat mara lam re, nambat 4, hkungga jaw ai lam re, nambat 5, ahkying lum din ai lam re, nambat 6, awng dang ai lam re, ngu lam hpe dai ni anhte chye na hkawn hkrang let, Madu Yesu Hkristu a poi daw kata de anhte shang sa wa ga, saw mayu ai law, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.